Zina part 1 and 2 part 1 and 2. M ba Marvelous, m ba Zaak n-tim ti na ni ti kana ti paag a ka a niŋ a bipuɣimbila yuli booni Alimatu n-ti o ka o ti o bidibigi yuli booni Farid ni ka bɛ niŋ Duuma Naawuni faliira Anab Sunna ni a ti a. M ba ti. Zina part 1 and 2 part 1 and 2 part 1. M ba Zaak, m ba Marvelous, m ba Zaak n-tim ti Musulin jamaatu ŋɔ zaa na. a sani ni ti ti paag a, ni ka a niŋ a bipuɣimbil yuli booni Alimatu ni n-ti o ka o ti o bidibigi yuli booni Farid. A ti a. Maliya yɛm bi ti. Zina part 1 and 2 part 1 and 2 part 1 and 2. Zina part 1 and 2 part 1 and 2 part 1 and 2. Zinat paɣa so a mi ba to yili bi yiri lala bayan di nyaaŋa a ni chani shɛm ŋɔ maa di ŋmanila ti gba pahi lu zuɣu ti mi mini a bi zaba a ni tooi be yili ŋɔ ka ti mini a Zina beni part ka yi 1 niŋ and shɛli. 2 part 1 and 2 part Yi zaaha nyɛla bihi ka be kpe ŋɔ. Di zuɣu a ni di beni maa a di naan tooi sɔŋdi a ma tuma biɛlabiɛla. Di zuɣu lala a chɛ niŋ maa ti zaa n gba suhu bi yuli. Eh? Di zuɣu a di naan tooi wum a ma yɛtɔɣa maa di naan niŋ viɛnyɛla. Yi niriba maa ti niŋ sunya. Eh? Ma, a suɣulo, niŋ ya yɛda. Zina part 1 and 2 part Di nyɛla n chani ŋɔ maa zuɣu ka a ʒiya tɛha ka nyɛ ni zaŋ ŋɔ maa sɔŋ a o ka chɛ man di yi chaŋ by getting to 2 years time ni labi Mi nyɛla amiliya maa amaa mi amiliya ŋɔ maa ti pun niŋ amiliya. Part 1 and 2 part 1 and 2 part 1 and 2. Part 1 and 2, Part 1 and 2, Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2, Part 1 and 2, Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2, Part 1 and 2, Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2, Part 1 and 2, Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2, Part 1 and 2, Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2, Part 1 and 2, Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2, Part 1 and 2, Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2, Part 1. Nilgilli, di bi diri paɣa n-yab nilgilli, di mi bi diri ninkurigu nilgilli. Dee dabiɛm gbahi ti pam ti bipola ŋɔ maa to di mi niŋ ka n nyɛ nachin naa ŋɔ maa yaa ka bi kana ti paai ni ti kana ti paaya domin din niŋ ka yi ŋɔ piɛri biɛni mi ka nohi biɛni ka niɣi biɛni ka di niŋ ka buɣuli ŋɔ din bi maani la nahu domin ŋuni n galisi o mi ni bi maani nuu domin di di nyɛla o bɔrila binshaɣu ŋun bɔra laa bini bi niŋda ka di kuli nyɛla tinim bipola ŋɔ ka bi gbahara ti zaŋdi tiri puuni ŋɔ bee ku zaŋ ti o o bi lahi labina. yɛliya ka yi yɛli ni guugi n ŋɔ din ti kana shɛm ŋɔ maa, tɔ! Kpɛɣu n-ku kpe o yaa ka zaŋ li paai kpamba, domi gba ka ni yɛn niŋ li shɛm. Sunsuuni ti sa kpaŋ napɔŋ chaŋ buɣili ni ni ti ŋme nupuɣu ka balim buɣili ŋmɛbu kam di sa ŋme ti ni ninkura ŋɔ. Sunsuuni a nya kpir shɛŋa din kpiri ŋɔ ni yino kɔŋko zuɣu ka di to amaa m bɔri ni n yɛli ya pɔi na bala di bi yɛn chɛ so di bi yɛn chɛ paɣa di bi yɛn chɛ bia di bi yɛn chɛ ninkurigu ti zaa ŋɔ yɛn kpimi sokam so mi yɛn tiligi. Ka yɛ ka yi gba chana yaɣa yi chana. De nyin din mi nyɛ din pahi ti ŋɔ maa. Oho, man mi la yi ni di bi mimi din kuli ka ti ti gba maa, dom ti ku ʒiya ti kpaŋ ti nyɛvuya. O di zuɣu ka yi gba zɔri maa. Ma di zuɣu ka ti gba zɔri maa. Aa, din ŋuna, din ŋuna ti ti mini ba zaa di. Zaɣ yini n-kari ti tima. Ka ti din ka yi Naɣigu zuɣu ka yɛla maa ni vuri paari shɛm ŋɔ maa. Naɣ ti bi baŋ di ti zaaha ni o kum ŋɔ ni ka eti. Ninsal kum ŋɔ din ku ti zaa. Man ŋuna man yɛn chi. To, bɛ piri salima. Ti dee ka kuli n karikari sariya. Ti sariya maa ti gbaala a yaaŋa maa ni di zaŋ ti mali dee buɣili maa ka tiŋgbani maa ka di maai. Dama a ka ti yuli zaŋ chaŋ tindani ŋɔ ni na kuli deei. Di chira ayɔbu m-bala ka ti bɔri maŋ maa. Ka baɣa ŋuni ka yi lee chaŋ ti buɣi ka di ti gbaai la man yaaŋa ni yi zaŋ o mali yiŋɔ? Yiŋɔ tindani n-nyɛ a. Amaa n gba bela din ni. Ka n yɛli ŋɔ maa, ba eh tindaan palli n-bia maa. Tindaan kurili yɛtɔɣa be di ko ka chɛ tindaan. Ka ŋɔya ka paɣa daa ŋmarila waɣa zuɣu. Ai! Ka daa yinim ʒini yi ni ninkura ŋɔ n-zaŋ yi zuɣuri gbaɣili taba n-yɛn ʒili ma lala ʒili maa. Tiŋgbana n-ʒini li. Tiŋgbana. Lala bini maa m bi nya li m banim tooni, m bi nya li n yanim tooni. N niŋ zuŋɔ di ku wurim tɛha. Bɛ daa vaagi m bia maa chaŋ ti mali tiŋgbana a ba ni daa ʒiya ka daa yoli n-daa nyɛ ma. N ni nyɛ naɣipiɛlisi maa juɣu n-nyɛ ma. Juɣu n-nyɛ ma. Juɣu yoli ka wurim ma. Di yɛn niŋla zuɣu, di yɛn niŋla biɛɣu. Hey, nyɛ ma nachimba maa ba. Gbaamiya bia maa. Hey, gbaamiya bia maa. Nachimba maa gbaamiya bia maa. Salima! Salima! Ka chaŋ fooni kunna ka kɔŋ yiŋ pahibu. Wai ban namda zaa duuma. Wai wundab ŋula bɛ yoma yɛn fama bahi. Wai. Mm, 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 mm. Wai. Mm, mm. Wa n shee. Hmm. Wai wundabli ka yoma. Wai. Daa nyɛ wundabili ka o fuma bahi. Wai, wundabili ka yoma. Wai, mm, wai, mm, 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 wai, n shee, n shee, n shee, n shee, n shee. Wundabili ka mɔɣu ŋɔ ni. Wundabili ka mɔɣu ŋɔ ni fuma bahi Naawuni zuɣu. Wai, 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 wai. Ka fama bahi Naawuni zuɣu. N sɔŋ ka ti paai dee kpɛ ŋɔ ya. Chaŋ sɔŋ ka ti paai n ŋmanila yili bɛ yoma. To chaŋ. Yaaŋa fama bahi Naawuni zuɣu. Wai, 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 wai. Ku chaŋ biɛla biɛla ka. Ka mahi ma mi. Niŋ ma n zansi, Wai, niŋ ma wai, n zansi. wai, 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 yaaŋa, wai, n shee. Ku niŋ ma n zansi ti paai ma, ti paai ma. Wai, Naawuni, wai, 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 pubu ka n chaŋ ŋɔ, wai. Yili ŋɔ nim ka yoma. Yaaŋa, wai. Yili ŋɔ nim beni. A ku chɛ ka n ʒini biɛla. Wai di yoma fa. A ku chɛ ka n ʒini biɛla. N suɣilo, ti paai ma. Wai, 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 wai. Yili ŋɔ nim beni. Wai, yaaŋa. Ŋuna di yoma fa ti bahi. Wai, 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 Naawuni ni fama, wai. Ŋuna yɛn fama bahi Naawuni zuɣu. Yili ŋɔ nim kani. Ŋuna yɛn fama bahi Naawuni zuɣu. N ma fam ti bahi, n ma fam ti bahi. Wai, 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 wai. Di bi viɛla. A pahi so fam ti bahi. Nawula. N gba ku yila mɔɣu ni o la n ŋɔ dɔɣi ŋɔ. Paɣa fama na. Gbamu gbamu gbamu. Paɣa fama. To Paɣa fama. Wai, wai, wai. Chamtila N shee, n shee, n shee, n shee. Wai. Wai, n paɣa n shee, n paɣa n shee. Wai, baye. Naawuni ni chɛ ka di nyɛla dɔɣim m-bala. Chaŋ la ti kpuɣi n daŋ maa zama. A mi ŋɔ ti paɣa ŋɔ wula yɛltɔɣa m-bala. Oi. Ma. A paɣa na. Wula m-bala. Ti paɣa maa dɔɣiya. Oi. O dɔɣi paɣa. Suhupiɛlli. A suhupiɛlli paɣa. Oi. Ka ya niŋ baa suro yiŋ ka o yina. N baa suro yiŋa? Ee, laa ka o yɛli maa. Oo, n baŋ la a yili maa ni. A baŋ li bo? Ɛɛn, n na mi kɔhi dari tiba. Ɛhɛn, to ni ni ka o yina. N mi la n baa suro maa. To. Di ŋuni yaa? Ɛɛn. Chaɣ ti deei, ti larigi dari ŋɔ maa yaa? Ɛɛn. Ka di su bia maa. Ka a deei n kom tam. Ɛhɛn. Ka a lee Ka n chaŋ lee yɛli ba. ti deei n yɛli ba. Ɛɛn. N mi la a yili maa ni. To. Di zuɣu gbaai n ka ti N vo, deei. n vo, n vo. Di ŋɔ zaa di nyɛla ti ni yɛn bo shɛli. To. Ni wuntabili lɔɣu chihirila baɣiŋga gbunni. To, ɛɛ. N vo. Ma ma mali alaafee ŋɔ. Ka o mali alaafee. To. Wai paɣa dɔɣi mali alaafee. Ka biliɛɣu maa. Biliɛɣu maa gba mali alaafee. Wai naan gaafara. Naawuni pahim ti zuɣu. Ami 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 ami. Ma Naawuni n yuwa ma. To to taali. Din ŋuna kuli chɛma. Yim maa a bini maa. Nyɛla daa yim yana va dari ŋɔ sɔŋ n niŋ kom tam ka di suo n bo to laa zuɣu suŋ ka n bɔra. Naawuni ti ti zuɣu suŋ. Ti ti zuɣu suŋ sani ŋɔ. Naawuni pahim ti zuɣu suŋ la. Doo sanda. N zuɣu a chani pa. Ayi. Aba. N waya ni ŋɔ chaŋ pirigi yɔɣu ha kaka. Kawula. Ayi di so di so. Ti gbihira bee? Eh, bom Ma yɛ yɛn bi nya. Dama yi gbaagi a miliya dabisili ŋɔ maa maa di tum ni saawara beni. Ka saawara kari kari ti nyɛla nyin mi ku ka so. To yɛlimaŋli Ti yɛn ka chɛ viɛla la di viɛla. O yɛlimaŋli di bi gbaai dama a ninni ka n ku yuui. Wula wula ka a yɛn yuli ti? A maa mi. Yuula Naawuni ni bee. N to ka n pɔŋ wula ka wula ka a mali a shili zaŋ chaŋ di puuni. Man din ni ku nyɛ shɛli yaa, yi gbaai n sɔŋsim ka n zaŋ a ti ti. Ai, ŋɔ maa ka sɔŋsim yɛtɔɣa n nyɛli. Abochango maa nyɛla nyini. A ni kpahi maa ŋɔ yɛn nyɛ abochango. Wai! Di zuɣu abochango maa nyɛla nyini. Ŋɔ ŋun nyɛ a ka sɔŋsim, m mini a zaa sɔŋsim ka ti yɛn gbaai. Bɔbi so zali kaman lee bɛ Wai, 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 ŋun nyɛ n zo. Wa, ti Naawuni zali ti. Ami, ami. Di zuɣu ka di ku bɔri ni To, bini maa, shinkaafa maa, n di yɛn yɛri bɔ soya ka di chaŋ ti leei yɔri n zuɣu Di zuɣu, di Ni binkɔb so din yɛn kɔrigi din dali maa. Bee wula Din ka nyɛ de afa shani. To, di zuɣu ka, di zuɣu ka n bɔri. O nyɛ nahi titi. Di baam maa. Di zuɣu ka n di ku bɔra maa. O ka daa yiŋ ka a lan kuni o. Yiŋ ka n kuni o. N ʒini kpe yuui pam. Yɛn yimi ka a ma yɛli ni din gula ni a kana. N chaŋla yɔɣu ni. To, di kpa time. Din ŋuna. To, to, din ŋuna. Puhi yiŋ ni. To, laa ka bɛ bɔri zɔri. Zɔri n-ku bɔri ni di lɛbigiri mi kaliŋkaliŋ. Sadia, shikuru ka a yina ka gari ka n baɣila na shikuru nima na ŋun karila a naba na shikuru ni a shee yi pun yila so. Alaafee ka n laɣim ya maa. Yɛlimaŋli ti ni niŋ amiliya maa naai maa, yɛtɔɣ yindi m-muɣisi ma. Din nyɛ dini, m mabiligu ni biɛhigu. M mini ni laɣim maa, m mabia lan pa so m-pahila yini. N lan ka mabiligu so m-pahila yinima. Binshɛɣu din mi chɛ ka n yɛli lala maa bi yila shɛli, yi gbihi, yinim yɛn baŋ ni n gbihiya pɔi ka biɛɣu naan yi. M mi bi lan gbihi, yinim yɛn mi ni m bi gbihi pɔi ka biɛɣu naan yi. N ni bɔri shɛli nyɛla yi niriba ayi maa yi gbibi tab Naawuni zuɣu. Yɛlimaŋli amiliya n wajira maa m bi diɛmda. M mini o niŋ wahala pam. A yi bɔri ni dundɔŋ ŋɔ ni nyaɣisi ti m mina ni n tim o jiri. Wajira, a mi ti zo m-bɔŋɔ, gbibi o Naawuni zuɣu. O yi niŋ kam, nyin mi ni buɣim kam pun piina ti niŋ a nɛma ni, nyin ku gbibi wɔhima ka lihi ma ka lihi Naawuni. Awumiya, din naɣ beni ka n yɛn yɛli ŋumbɔŋɔ ŋun pun mi li nyini n-nyɛ sana. N yi kpɛrilana, yaŋɔ yi mi ka m mali zɔnim pam, zo kpeeni mi nyɛla sanda. Ni zɔri binshɛɣu nyɛla binshɛɣu din yɛn woligi m mini sanda. M bɔrimi kam ka n yi ti kani bee yɛtɔɣ shɛli ti muɣisi ya, ka yi kpahim ka yi yɛn yɛli ma din ʒi yi ni bi bɔri shɛli na, yi ni yɛli n yo di nyɛla binshɛɣu din ni mali. Yɛlimuɣisirili kam yi muɣisi ya, yin zaŋ ya gbaag o. Ni kul gbibi ya shɛm, lala ka o ni tooi gbibi ya. Yi wumya, nyini n-nyɛ sani. Dundɔŋ ŋɔ yi ti duɣira, a ni kana yino, a ni yɛn ka ti tahiri taba. Ti zabira, to ti yi ti zabira nyini n-tuɣili ti. Ti yi ti lahi nyaɣisa, nyini n-chɛ ka dundɔŋ ŋɔ mali. A wumya? Ami. Paɣa bɔrila ka o yɛn ti ʒiya ka dundɔŋ maa mali ti zaa beni. Dee ŋun dee mali suɣulo kamani gba zaa ni mali suɣulo shɛm maa, binshɛɣu ku tooi woligi ti. A bia ŋun pun mali a, nyini kaman o bia. To Naawuni beni. Answer. Answer. Good afternoon. Hey. Sister. Terborn Tinyanga. Money. Yeah. Yes, sister. Eh, nyini, nyini. Money. You now. Yeah. Janda bee ka ŋuni ka? Ŋuna ŋuni n-lɛbi traffic gbaai ti maa. So, yeah. Sister, so ti ku garitimi ka nyɛ n ʒiya maa bɔni ti mini a di fiila biɛla a mi mi nachimbihi ti ku nyɛ irin paɣasaribili ka o zaya ŋɔ maa. Nyin baŋ ni advert ka bɛ bɔri. Di zuɣu ti nya maa a biɛhigu niŋla viɛlim kamani a kum ŋɔ maa ni be shɛm ŋɔ maa. Pam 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 pam. Para m mi m mi gba mi zo m-bɔŋɔ maa. Ɛɛ o ni yɛri maa n zuɣu ka o yɛri maa ka o maŋmaŋ zuɣu. Ɛɛ domi mani n yɛl o ni o bɔla maa. Chaɣ n yihi bini ŋɔ ti a. Chɛla di yihi wula. Ai, abba. O na bi baŋ o tɛha ni a So a yuli a yuli. N yuli bɔhibu pa n yuli. N yɛn yɛli ma yɛltɔɣa shɛli yi yɛri ma kaman ŋmali yi ti bɔhiri ma n yuli n yuli bɔhibu pa wula. For the first time, I mean, Oh, me the big man's go. Okay, okay, n zuɣu maa, eh, o yuli booni gender, n ka booni gender maa. Ŋun bɔŋɔ hali Obama mili o yɛla. Eh. The executioner. Ma mi ka booni Ras Nyindoo maa. Eh. Man footballer n-nyɛ mani. Aba. Ka mi nyɛ business. Ka o mi nyɛ business tycoon. So o ni tin ku bɔra a gba mi tin bɔra binshɛɣu zuɣu. A fɔŋ maa ni yɛra maa o bi kahigali. A mi tinim nyɛ tycoons ya ŋɔ domi ni yɛla maa n lahi nyɛla yili yina. Yili yina. Am I right? Yeah, I'm a musician. Musician, international musician. International, di pala irin ina bɔla ways. N yɛli shɛm maa yaa. N pun malila yidana. A mi yi mi so ka bɛ booni o Baaba, eh, Baaba Gawan. Baaba Gawan. Ai! Baaba ka n yɛya ka yi la shɛm maa. Bɛ Baaba Gawan. So bɛ boli o yidan yuli wuhiya ka yi ti la lala yɛltɔɣa No, bɛ Baaba Lɔɣuwulo ka a yɛra. Bɛ ba, eh. Ka Baaba Lɔɣuwulo. Baaba Gawan. Baaba Gawan, wula m bi mi o. N kuli so ni chɛhi maa ka ka ŋmari dari kɔhiri la. Eh, ŋun Ka ka bari bɔra. cheche kpaa ŋɔ maa. Eh, Ai, ŋun ai, ka m bɔra. ai, kai. Ai ŋɔya, eh? N ka so ŋun nyɛ vɔɣu ku ŋmaligi ka dee. Ai, n kuli nyɛla mi ka ku Roundabout shilo. maa. Ai, la. Nyamiya, n kuli nyɛla mi ka shilo, yi bi mi. Nyama, chɛ ka ti chɛ a saha. Naawuni zuɣu, nyama, nyama, Naawuni zuɣu, nimmɔhi tɔɣa ka ti yɛra maa. A yi baai ka waani yaa, kum ku, masa, wula ka a yɛn ʒiya ŋ-ŋɔ, nyin bi viɛlli ŋ-ŋɔ, ka so ŋun yɛn chana nti yɛn ŋmari dari na, eh, ka a mini o ti yɛn manejira, ka manejibu ka kaman ka janda Nyɛ ŋun mali aba a ni ʒe ŋun bi chani tiŋa. O bi chani, o zaŋ chani. An yaɣi moto ba gba. Ti gba bi chani tiŋa, So yaa, ti barila cheche. Wum ayi. Din ka ti bara. Eh, ti ni bɔri shɛm yaa, Baba Gawan yaa. Kum milo. O tirami crown maa. Nyin bi mimi ka dolo maa. Yaha n to zaŋ chaŋ. A bi to zaŋ chaŋ ti niŋ action shɛli. Amaa lihimi nyina ti maachi shɛm. Aba, ku lihima ka mani ya, lihima, lihimi ka nya. Nyama, ti ni mini a yi kuli kpɛri shɛli polo kam, naanzuɣu a zuɣu yɛn zami. A zuɣu yɛn domi. Amaa Baa Gawan, Baa Gawan. O kuli nyɛla faralana, o mi di n wahala pam. Ni kuli nyɛ bia ka o lihima shikuru hali ka n ti zaya ni za shɛli. Ayi maa di nyɛla ai kai. Di nyɛla no. So, ma ku tooi yi o nyaaŋa. Jenda, how many minutes ka o yɛn zaŋ calculate o ni di laɣ shɛli maa ka a yooli? Hali a bɔri ni ti yooi lala ka da o maŋmaŋ pahi, ti ni tooi niŋ lala. O yɛn compensate o mi. Eh? Oh, fine girl like you. Ah. No. Nyama, yi ti nama ni ŋmaligi ka chɛn ya, yi mali yɛtɔɣa yoya pam. N tɛhi yi di ka alaafee viɛnyɛliŋga boo? Eh, okay, no problem. Ka yɛtɔɣa yoli m-bɔŋɔ. Okay, okay, fine. No, ti yɛra maa, tinim fiila ka yɛra. A viɛlimi. A mi ni ka a kɔŋko n-ʒiya maa. Yi paɣisara pam n-ʒiya ka Ai ti ma lan bi puhiya ni yi bɔhi. I understand mi. Man tɛhila so yɛla ka yi yɛn kɔhi ma ba kaman ka a ti zaŋ ka yi gɔn ʒiya yi gɔn ʒiya diri kpiin fiila n zaŋmiya ya ka na bu na kɔŋ ko man di zaŋmiya ya. Ai. Na na ʒiri ka o ŋmari maa. O baɣisi na. O na yoli shame na maa. Di pa n mo kaya yo ka o yina maa. Din tahili. Bee bee o bi waisi. No amaa ti bɛ n che o. Eh? Amaa mi kaman na plans yɛltɔɣa. Ti chama ti chama. Bia ti firigi lii maa a nya ka bia viɛli ŋɔ ka go n yɛri ni ŋun malila boy ŋɔ to nyin baŋ maa. Irim daa daa boys maa shɛba ka o. Umar, kama ba. Chaɣ na ʒini kpe. Chaɣ na zaŋ nɛma ŋɔ baɣili kpe ka yɛli. Ka bo kam jɛli ayi tiŋ puuni ka o yɛli ti vuhim ŋɔ Nora. Bɔhila. An bɔhila. A mi a mi so ka booni Fantita Kumbi. Ŋɔ Fantita. Oh, oi, oi. Nora. O yɛn yihila nyɛvuli kuli niŋla nimmohi doli ma ni ŋun bɔri ma. Zuŋɔ di dii dolila zuŋɔ zuŋɔ ŋɔ o dii zaŋla o zuɣu kahi ni shee ŋun doli ma kana yɛli o. Ka yɛli o Ka yɛli o pahi suɣuri n pun malila yidana ka o yɛli ni ŋun ku wum lala ni ŋun ku bɔri ma mi yɛli o bɔri ma o shee a ni o ni dariti n suhu shɛm. N diri ka a bi ni a malila yidana. Man yɛli o ka o yɛli o ku wum man yɛli o di zaaha. Dama n nya n ba o yuli maa Bumbo Gawaani ka bɛ yaa booni bɛ booni o a yi dama man ni ni ku neei ka a mini o ku beni hali ni zuŋɔ man ku man nya ai a ti nya nini ka yi na bi saɣi a ti nya o la ka di saɣi doli ka ti man ni ni neegi a mini o shɛm ŋɔ maa a yi wari n doli o yɛltɔɣa a mini manim ni zaa man ku ŋmaagi dama bɛ zaa mila ŋuna. Nyama ti yɛri shɛm man di pun bi boro man naan boro ka lan yɛra. Man yɛrimi. Man bi boro bɔɣa yɛn niŋ. Ka chɛ ai. N pun malila yidana ka bɔɣa yɛn niŋ. O ti mali loori ni eh a o ti mali loori ni moto nim ka a nyɛ o daa doli pali pali. A nya a ni yɛli shɛm ŋɔ bi ku larila yaɣa ŋun daa yina n-nyɛ loori ŋun daa malila loori ka n cheche sipuɣisi ka o gba ka o ka binshɛɣu a nya n yɛli ka lari kuma o ka binshɛɣu. Dan soli ma bee Kazi kalanga ye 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 N ba sanda bɔɣa lara bɔɣa lara n ku pii buɣu n nyuo ma ŋɔ ka lara bɔɣa lara wula bo buɣu ka a nyuo ma maa ni wula n yi kpɛri la maa ka a zo paɣa n bala ka a zo paɣa n bala o daa kana yili o ka ni o nyɛ naa nyɛ o yidan dee zo maa zuɣu di zuɣu gba yɛn kpuɣi ma la zɔri ka kana yili o ka ti nya nyini mini o biɛhigu zuɣu ka o kanna yili ŋɔ bɔ zuɣu buɣu bɔri yili ŋɔ a ni mi li shɛm nyɛ wula o kanila sanna ka a ti niŋdi o din bi niŋ a ni niŋ binshɛɣu din bi niŋ di biɛri ma pam di biɛri ma pam yaɣa n bi mi o yaɣa n bi mi o ka a zo paɣa n bala ka a zo paɣa n bala di mi bi su ni a niŋdi lala di bi su ni a niŋdi lala o zoma o yidana maa kanna yili ŋɔ a zoma o kanna yili ŋɔ a zoma bi kanna ka bɔ zuɣu ka o paɣa kuli yɛn kanna ka di pala man sani ka o kanna ka yɛn nyɛla nyin sani ka o kanna bɔ zuɣu bɔ zuɣu ka o yɛn kanna lala o lan kana yili ŋɔ m-paai ma n gba paai suhu maa n-zaŋ tiri ka o kuli lan kana yili ŋɔ A ni bɔri shɛli maa, din be le ka kuli zuɣu ni, din be gariŋ zuɣu ni. N teeya ba Bee din be gariŋ. N teeya. Tɔri pa taali. N teeya o kana yili ŋɔ A bɔra yi cham ti yɛl o. O kana yili ŋɔ mini o m-bala. Cham ti yɛl o. O kana yili ŋɔ mini o m-bala. A bɔra yi cham ti yɛl o yidana. Sa nyɛ yi ku nyɛ paɣa mini doo ka bɛ dol o o naɣiri o mi. Ko a bi laɣiri o. A bi laɣiri o. A bi zɔrila bia. A bi zɔri ti ba sanda. Naa ni bɔhila nyini a bi zɔri bia. Bɛ daa yɛn niŋ a mi la nyini daa nyɛ abɔchiango a bi zɔri bia. Ka di zuɣu wula? Nyini ŋɔ a bi zɔri bia. N daa nyɛ abɔchiango n daa ŋubila shinkaafa samli. Na yaaga zoli. Jama. N daa yaago. No daa yaago daa zaŋ o nimdi ŋubi. Jama noli. Shege bi pina yuma yuma ka kan na bɔra ma. Daa neema no. A gba neema no. Ni buwa o. Mɛ a doli ŋɔ ka nya. O lan kana yili ŋɔ. O lan kana yili ŋɔ mini o m-bala. A bi zɔri zi. O ni chani luɣ shɛli. O ni kana yili ŋɔ paai ma. A ni bi zɔri shɛm laa ka m bi zɔri shɛm. A nya bia ŋɔ maa yɛtɔɣa ŋɔ maa, di be n suhu ni pam. Domin man na ʒi n-laɣi paɣa ka o bi deei o bi saɣi. M-pahi bia maa ni yɛli yɛtɔɣ yo shɛli ŋɔ maa, o ni buɣisi so ŋɔ maa, ti mini o ŋun lee Ai, ma ti so. Ŋun lee nyɛ ninvuɣ maa. A ʒila a Doo, a ni yɛli shɛm maa, kpaŋ maa mini ka ti nya wula ka ti yɛn zaŋ zaŋ o dɔla. A nyɛ ti yɛn niŋ shɛli kam, ma ni mi shɛm ni din ku tuui ti ni shɛli kam zaa, eh, ka a nyɛ bia maa to n-ti ma, eh, one, eh, ida ka ti zaŋ o kpe net yɛrila Dagbanli browse maa. Aba, aba, aba. Ti kpahila, eh, bee maa ku bilifimi kamani ya, ti ku su laɣ kara, eh, Naawuni zuɣu o ni ku nya laɣiri, ka di ku nyɛ laɣ maŋa. O yɛn sɔhirimi. Naawuni zuɣu o yɛn sɔhirimi. Mi mila baɣaso. Aba a doo maa. O o browse o browse kpɛm pam. Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu. So a bi nya ma ni di loro. Di ŋuni yaa n doo. A yi yɛltɔɣa maŋa ka a yɛli ŋɔ maa so wula ka ti so dini ka ti yɛn zaŋ n doli ka ti mini a doo maa bɔri. N doo maa ŋun yɛla bi tooi. Eh? Hali a ku bɔra zuŋɔ zuŋɔ zuŋɔ. Ni tooi yi. Ni ti tooi yi. Ti ku chaŋ ka o be puuni. Eh? Bɛ gba yɛn ti mali bia ka o ti gba m-bo. Ras ras. Jandar. Eh, a chɛ ka n ti yɛltɔɣa shɛli. M mini a ni daa be Gushiɛɣu tumdi tuma la. Di sora ti nya a ni bɔra ka yɛli rash rash. N doo chaɣ ti dee. Chaɣ ti chaŋ ti dee. Chaɣ ti chaŋ ti kpe ti. Chaɣ ti kpe ti tuma ni. Internet ŋuna ti kpɛrimi na. Tɔ, ti kana ŋɔ maa alaafee ka n kana ŋɔ maa. Eh, tinim maŋmaŋ biɛhigu zaŋ chaŋ ti dee ti da pali bee ti da pali zuɣu ka n yɛli maa. O mini o bia paɣa ŋmala ʒiri, yi mi ni o mali yidana ŋmala ʒiri. Ka baaba dee Baba Gawan o di wahala pam. Oi, ti sala. A mi a ni ku yɛri maa dee eh zubanim yaa bala. To dinzuɣu eh di lan kala biɛhim biɛɣu. Bɛ ŋmala ʒiri kaman ninsal ŋun yɛn yina ka o chihi kaman ka baba Baba Gawan paɣa. Naawuni ku chɛ o Ni yɛri ŋɔ maa a yuli ti yaannim maa ban daa yi sani ti banim ka n yɛli maa bɛn daa bi zaŋdi bɛ bia m-mali tiri liɣiri la bɛ yɛli ka liɣiri la ŋɔ maa zuliya ka ti daa yi doli pam zuliya viɛlli ka a zaŋ a bia ti ka bɛ dɔɣi zuliya Gbɛngbɛri yɛli ni kaadirim magazin yuli la n-siɣiri lɔ yuli. A yuli ka ti ku gbubi ŋɔ maa yuli la n-siɣiri o yuli. Maaya. O chaŋla kuliga. Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni. Yuli ŋɔ Naawuni mi baligi sa kom ti nya. Ban gba dapalibu ku niŋ mana dee biɛŋ ŋɔ maa ni ti a mana maa yirigiya zaa. Man ni a nya ti ni mali ti paai shɛm ŋɔ maa, ti ni dolila ti banima bɛ ni daa tum tuun shɛli zali ka chɛ to dinnim ka ti ka liɣiri ka ti doli ti ni dolila daŋ maa nyɛla daŋ. Zuliya maa ka maa zuliya viɛlli n-nyɛ li ka yi daa yi zuliya kpɛhiri ni ka di niŋ zuliya yiŋga amaa yi yɛn kpuɣi a bia ni a dolila liɣiri Liɣiri ti liɣa ka a nyɛ ma maa ka nyɛ voya lan ka voya din nyɛ din nyɛ shɛm bala. Din da Naawuni ni sɔŋ Naawuni ni sɔŋ zo maa. Yini a mini o n gbɛra n zaŋ ŋun dee ti yiri yuura nyin kpaŋa maŋ ka ni yɛli yɛltɔɣa shɛli la. N ŋun ni yɛli shɛm ŋɔ maa ŋuna o bahi tim maa. To Naawuni ni sɔŋ. Eh yi pun bɔŋɔ paɣaba a ti ku lan kahindi o la nini ka niriba lan baŋ. Ŋun ni kahindi ŋun kahim ma nini kaman ti kahindi. Gafara. Gafara yaba. Gama gama. Yawa. Kasba. Yiŋ bɛ wula? Na. Bɛ daŋ hai. Na. Yiŋ bɛ viɛŋga. Na. Ti wun toɣu. Na. Na na. Na. Ti guhira. Eh, gombe yawa. Dabba mi ni sani gbɛra wa ʒini ŋun bi gbɛra. Labarta. Yawa alaafee ka n dee n kpɛna maa. N yɛla maa ka di ka yɛli domin n nyɛla bipuɣimbila so niŋdi o kore. To ka lala bipuɣimbila ŋɔ maa ka o bi bɔri ma ka di muɣisi ma pam. To din yɛn piili mali n yi kpɛrilan maa saawara ka o yɛli ma ni ni di pa taali ni o ni wuhi ma kpe kam kana. Di zuɣu n yaba ka n deei n kana ŋɔ maa ni n ti deei n ti zaŋ li sɔŋ a ka ti nya nya bia bo ka a lee yɛn pii ti ma ka n gba zaŋ o kuli nti nti ʒiya ka ka mali suhudoo. Din tahi ma na m-bala n-nyɛ. A ni nyɛ a ni paai luɣ shɛli ŋɔ ŋuna, Tɔ! ti niŋ kpalim Dagbaŋ tim. Man ka bɛ booni man tim. Man yi ti kpi Dagbaŋ tim lan kani. Man yi wali wali kpi Dagbaŋ tim lan kani. N yɛn ti a yɛlli ni tooi ti a. N yɛn ti ti a binshɛɣu ni tooi ti a. A nya dimbɔŋɔ ni yɛli maa ka niŋ diri maa fiila, Shimiin tiŋnima ka bɛ diri ma fiila, Laribawanima ka bɛ diri ma fiila. Di zuɣu chaŋ dee m-bɔhi wɔɣinli maa, Dali gbali ŋun yɛn di kpim a jɛlimi ti bia yuli? To yi mi zuɣu a bipola yi bi yuuna, a ni ku kana chɛ ŋɔ maa chaŋ m-bɔhi ba nyanya bɛ yi jimi ni n kpima. Binshɛɣu ka n niŋ. Agbulafo chichi pɔhim nyɛ wari. Agbulafo chichi pɔhim nyɛ wari bidibgu kala ni a yɛli yɛltɔɣili zaŋ ti ba ka n yɛl o, Biɛɣu ni yɛn yaba na pari n yaba a zim. N yab kasuli. Yin daa niŋ bi waki zali ma ku kɔŋ dira ni biɛɣu ti neegi ka ninsal zaŋ a wayɛri muɣisiri zaŋ kana man fabilibu ka zaŋ kpa n-tibili ku bɔha ka a yɛli ma yɛlimaŋli tibi. Ka di nani di nani ti nyɛ di sali di nyɛ yi zaɣ viɛlli nyina yɛli ma n chika n chika chika zɔra a yuli n yaba n yuli jɛnda n bɔ fa a nyɛ n kala wa paɣa ka a di bɔra n yɛli ti a la bukaata shɛli n yɛn wɔhila baando zuɣu ʒee o zuɣu a yi chaŋ ti bo baando zuɣu ʒee zuɣu maa a yɛn ŋmaai li mi n-zaŋ li deli ka di kuui ka a niŋ yɛlim ni naanzuu zaŋ gabi di ni a ti nya bipuɣimbila kam ka bɔr o ka o zaɣisa o yi duli n-duli ka a niŋ li yuɣisi din ni bipuɣimbila maa n-yɛn zaŋ o maŋa ti zaŋ ti a ka so ni lan yɛli, Tɔ amaa dimbɔŋɔ maa bi wuhiri lala, di yɛlimi ni n yɛla yaa ni shee a kana ti n ti a liɣiri bukaata ka a sa nya liɣiri ʒiya biɛɣuni ka paɣiba zɔrina ti kuna. Man ti mi yɛli. Eh, di ŋuna n-yɛba di viɛla. N-to. A domi a di je a di pun chandi wana yili ka bɛ ti di tima tuuna ayi. Da chɛ o. Maa di niŋla tiina. Di zuɣu din ku beni nyɛla n yaba bukaata maa binshɛɣu kam ka di n-dii zaya ni di bɔra. Hali di yi zaŋ ni ti ku ninsal gba Naawuni gaafara n yaba ni ni n nyɛla ŋun niŋ lala. To di saɣiya. Ka a nya Ankara ŋɔ maa? N-tɔ. A nya ŋɔ? Tɔ. Ankara ni n-daa bɔri li. Ninsal sapirigu m-bala. Liɣiri bukaata ka n kuli ti o. Ka yihi li niŋ kpe ŋɔ maa. Ninsalinim sapira m-bala. Ninsalinim nini ku gbaɣi liɣiri bɔbu zuɣu. To n zuŋ bɔri ni a nyɛla bia liɣu bee bia ŋun ʒi na n-chaŋ ti bo o na ka n ku bukaata maa ti a. Biɛɣu ase n-nyɛla so. Bia liɣu. Bia liɣu. O ku nyɛ bia ʒiinigu bee bia chɛndigu. A wuya bebo bia liɣu ka a yɛn bo. N-tɔ. Din nyaaŋa ka a kana ka zaŋ a kpe gbala ni ti suui bee dee saa chɛ ninsal ni ku tooi nya ti. Ka a ti kpi gbali n-nya ninsal sapirigi la, ka n ku bukaata maa ti a. Dagbamba yɛli ni nyin di a yɛli ni a ku zaɣi paɣa yaa, a mi ku nya paɣ suŋ. Din beni m-bala, di bi chɛbisira. A wuya bebo, di bi chɛbisira. N-tɔ. Yawa tɔ, di viɛla. Tɔ amaa n lee dee n niŋla binshɛɣu m bi teei daguli na. Guli bee a yɛn ŋurila guli ka dee? An dee, an dee ŋɔ n dee n daguli. Achiika. A yɛn ŋubila guli ka da kandila. Di zuɣu kuli ba. Yaba naa n-deei so. Amin, amin. Goya pam. Tɔ. Eh, a kuli yɛli ma, ma yi chaŋ n ku yɛn kpɛla. Nyam bi lɛɣu. Tɔ. A yaa tuma na tuma ŋɔ maa. Bi lɛɣu ŋuna. Haba. A tuma na tuma maa. Nimmoli, nimmoli ye, nimmoli ye, yaa nimmoli. Paɣasara ban siɣi taba ban tɔri ninmoo tɔra. Nachimba la bɛn siɣi taba ka bɛ wari ninmoo waa. Yaa nimmoli, saabo nimmoli yaa ye, saa nimmoli. Ti ni paai shɛm ŋɔ, ti naam maa, man kpɛrila n voli. Sanda salamu alaikum. Salamu alaikum. Amaraba. Ŋmalamba. Amaraba. Ŋmalamba ye. Amide. Bada wo ka da ni bada wo mono ba ko ni zata. Tirata ma ti na chaŋ ti shinkafa maa kpɛbu ka tirata maa luhi ma maa. Wo Naawuni deei sɔŋ o. Na ti daba ayi. Daba ayi. Na ti gbihi. A gbihi ya? Eh, kom bɛ za. O alhamdulillah di saha di saha. So maa zaawuni maa kan sali n yɛn kana. Naam. Ka sarati bili ŋɔ sa gbaai ma ka m bi tooi kana. Achiika. To alaafee. To. Eh. Yɔɣunim yaa kuli dee n yɛri ŋuma ŋuma ka ku dolli. To. Ka ti shiri nyɛ yɛlimaŋli bee ka di ŋmani di niŋ yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli. Zaŋ kpe a yi kpɛrila na tabaako o paɣa so di ti lahi niŋ amiliya ka a nyɛ o daaboochia ŋun dee o daaboochia n bɔŋɔ ka yiŋɔ nim gbubi na nyin sanda a lan dee n bɔri o mi Naawuni zuɣu ka di niŋ ma dabiɛm pam ka yɛli ti mina ni tabaako jiŋli safu kam ni ti mina n bala a mini o baɣari tɔrila taba ka boli n tahili ka a ti lahi ŋmaligi bɔri o paɣa ka di nyɛ nyin daa niŋ o daabuya Eh? A ni o lala bini ŋɔ maa di shiri ku yɛn be ti ninkura ŋɔ ni sanda zuma duuma la Naawuni. Naawuni ni deei ti jɛma ka di bala. Eh, di chaŋ katiŋa. Ŋɔ di di malila dabiɛm ni di malila dabiɛm ni vi. Di chaŋ katiŋa. Eh? Dagbaŋ kpamba ŋahirila bɛ ŋaha yaa. Ni yili shɛli paɣa yi tu a naan yiri kpaɣisi bee naan yiri kpira, a paɣa n-tu a ka o wum. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din yɛri ŋɔ maa yaa, m bɔrimi ni a yɛli ma, a paɣa kana ti yɛli ma ni a laɣirila tobako paɣa. Ka lala n-nyɛ li, a paɣa bi yɛli ma ni a nya yiŋɔ, a nya yiŋɔ, yɛlli n-kani niŋda ka yiŋɔnim bi wumdi li. To man ni yɛn yɛli a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, zom a Duuma la Naawuni. A yi be lala ni, Naawuni zuɣu nyin yiri di ni. A yi bi yi di ni, sanda di yɛn di ya la zaawuni ŋɔ ka asiba. Nimo yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Ai! A nya ni yɛla yɛtɔɣa shɛli din niŋ ka din niŋ ka ti so nya a maa zuɣu. Man yɛla yɛm paɣa n yɛla maa. Ka paɣa n yɛli maa. Paɣa ni yɛla maa, a ni ka a di yɛli ma mi ka ti baŋ ti yɛn niŋ Amaa a Nyɛ bɔro bee a bɔro? A nyɛ man di ʒiɛm. A bɔro bee a O chɛ bɔro? ka man yɛla ka a wum. Man yi laɣiri so paɣa ka ti nyɛ paɣa lan maa, n yoli yiɣisirimi. La ilaha Di zuɣu m bɔri ni n di yɛla ka a baŋ. Dama n ni yɛli ni m bi niŋ, a yɛn yɛlimi ni n niŋya. Di zuɣu lala n yɛli. Sanda sanda Naawuni zuɣu ka n bɔri ni n yɛli a ka alibarika. N yɛ tobako n yoli yiɣisimi. Nimo yɛtɔɣa ka n yɛra maa. N kala n kala alibarika. Nyin deei bi baŋ la a ti ni kpe zahindima buɣim. Nimo yɛtɔɣa ka n yɛra naɣila a niŋla tuuba. A yi bi yi bia maa yɛla ni. Ni jama n yɛn yɛla yaa. Ai kai. Musulimi nya. Ka musulimi nyɛ ma. N yɛla yaa bɔi ka a ti yɛn di paɣa ni doo shahara. Ni shɛli a kuli nyɛmi din tuya ka chiri muula. A kai. Ni ka boli niriba ata na Alama biɛɣu A nyɛ bia maa, a nyɛ ni gbubi o nuu ni. Man bi nyɛ o, A amaa paagi o n duu. N bi paagi o. Ti pa taali chɛma. To man ni yɛla Ti pa taali chɛma. To a yɛli ni a bi A kpɛla n tumna. N bi kpɛla n tumna. N kam na ni n ti yɛli Ti yɛlimaŋli. tu ni a yɛli ma. A nyɛ ni yɛla Di muɣisi ma mi. Di muɣisi ma mi. Di chɛ ka n yɛla ni. Di muɣisi ma mi. Ka chɛ a mi ni n ku saɣi. Hali man ŋuna ni yɛla yɛlimaŋli ka a zaŋ suu ŋmaai miri a fa ka a fa zuɣu m-paɣi Naawuni. Di saɣiya. Amaa man ni yɛla yɛtɔɣ shɛŋa zo maa Duuma Naawuni yimdi ni, nyin dii bi yiri ni ka doli niriba paɣiba zɔhi ni gubi a nyiri fɔɣu. A yi bɔra nyin zaŋ bini m-booi li zaŋ pa a dikpuna ŋɔ zuɣu. Man yɛla maa n-kul ma. A bi zɔri Naawuni. Afa ka afa ba taali. M paɣa n-tuma nyiri kpila. Di zuɣu di pa taali n deeya. Nyini n-tu a maŋa. A kuli bɔri deei mɔpili nyuu daashili nyini doli juɣu. Di gbaai m maa. Di pa taali. Ya kana. Yaa kɔhima bɛ o. Ai, n ba sanda yaa ŋun ka A kɔhima ti bɛ o ka bi da bɛ o. Di niŋ a nyaɣisim bɛ o. Nyini n yiri yɛli niriba ni m malila nyiri kpila bɛ o. Wai. M malila sakpuɣu kpila. Hali ma ŋun ba sanda. Naa yi daa malila sakpuɣu kpila. O malila nyiri kpila. Nyini n yɛri niriba lala. To man bɛ yɛli a din din dahin shɛli. Ŋun ni ŋun ka n yɛli a yi. Ŋun ka a bi yɛli. Ŋun ni ŋun ka a bi yɛli. A ka yin zaŋ ma moli yaŋɔ. Di pa taali. Di pa taali. A ni ku bɔri ni a niŋ shɛm yin niŋ ma. Man bahi a noli. M ba sanda dini ka n yɛli. Ka nyini chaŋ ti yɛli ni laɣiri paɣa n zo paɣa shɛm ka nyini zaŋ li ti ya ŋɔ ni a mi li nyaŋ ma ka ti bɔri ni a yɛli ma ni buni ka a yɛli. M ba sanda pahi n suɣilo di ni nyɛ lala ŋɔ lala yɛltɔɣali maa di yuui sambani ni hali a ni ku laɣiri amiliya bi so ka o kpɛri naanzu maa paɣa maa hali man ni yɛn nya a mini o sambani ni ka bɛ yɛri lala yɛltɔɣa maa kaman wum hali ka ti gbaagi a mini o maa. Di zuɣu lala yɛltɔɣa maa di yuui sambani ni. Nyama to bɔhim bihi maa Yɛn ka zaŋ di ma maa yin yɛla. kɔhi ni n laɣiri la n yi kpɛri la m paɣa di goli ni na hali ŋɔ ka daa pili la mila so ka n laɣira. Yaa bɔhim bihi maa, bihi maa yi kuli yi bi tiriti ba mi, bɛ ba ni laɣiri bɛ bihi ka laɣiri niriba paɣibu shɛm. Man ŋun ʒiya ŋɔ lala m-bala n yi sambani ni n ka jilima ni bɛ ni kuli tiriti ma mi, bihi tiriti ma mi, ninkura tiriti ma mi. To kuli maa Ka o paɣa n-chɛ n A yi naa. ka jilima nyin kuli maa yaŋa. Daa man lafiya, fata lafiya. N ŋɔ yaa m ba sanda. Kuli ma. Pahi n suɣilo. Ban ka yɛtɔɣ shɛli ni yɛla kuli. Yaa pahi n suɣilo yɛtɔɣa maa ka ti baŋ din yɛn ti yɛn gbaai li shɛm ka di chɛ bee ka lala a gba chɛ lala bihi maa laɣibu. Yu shɛli din be sambani ni dari gindi ŋɔ maa a yi chɛ lala bihi maa laɣibu n chɛ lala amiliya bihi maa laɣibu di yɛn chɛmi ka a yuli ka di kpi. Ban yuli bi bɔri ni yuli kpi di zuɣu n ku chɛ din beni m bala domin nyini noo chɛ viili n daashili. Nyin yuŋ yuŋ ku ʒiya ŋɔ, nyini n-chɛ yɛri yi ŋɔ nima ni laɣiri niriba paɣibu shɛm. Sima mi bi tabi taba di ku niŋ sinjaba. Man nyɛla n tarima. Man nyɛla n tarima. Yaa pahi n suɣilo n wumiya. A yɛn man gba ni yɛli ŋɔ maa n gba fabiliri m maa. Dɔriti ŋɔ maa di yaɣiya. A yɛn lala boo dɔriti ŋɔ maa yaɣiya. Ni binshɛɣu a ni lahi niŋdi ŋɔ maa di a yaɣi lala bini maa dinzuɣu ka n bali n daami. M bala n daa bi pahi n suɣulo, pahi n suɣulo n tum taali. Man bini a bi tum taali shɛli, a bi tum, nya a bi tum. Man ni kuli yɛli shɛli nyɛla a bi tum. A ni nyɛ yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ŋɔ maa, m bɔrimi ni a mali jilima ka m mali jilima. A nya lala boo? Di zuɣu ka n yɛri ŋɔ maa, di pala kaman dee n jaami. Ka a ni zaŋ ma yiri kɔhiri giliba la. Naawuni zuɣu m bi yɛli so. Man bi yɛlli ka so wum. M bi yɛli so. Ka a bi yɛlli ka so wum di chɛ wula ka a fa ka a fa ni ti ma yɛli. Ayi din ŋuna yɛtɔɣa shɛli zuɣu ka o kana maa ka lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ka chɛ man bi yɛlli ka so wum. Kai! Di pa taali niri ŋun miya ŋun kura. Pa taali. Di viɛla. Chama. N yaba di niŋ muɣisigu pam a ni daa yɛli ti bukaata maa Naawuni zuɣu ka m mo hali Naawuni zuɣu n ti bi bahi di n baŋ di soli domin hali n daa chaŋla gbala maa ni N ti bɔri n ti be di bɔbu shee. Naawuni zuɣu ka gbala waachi maa nim maa ti chirigi ma. N karima hali karima labi. Di zuɣu n yaba ni lihiri bini maa shɛm maa di niŋ tom pam ti ma. Ka n di kana yaa yaa sɔŋ ma ka ti nya nya wula ka ti yɛn niŋ n bo laa bin bɔri ŋɔ maa n tum laa bukaata maa. Yaba Man ya chabu wai ya poi. Poi yaba. Zuŋɔ yi di yɛn ti yɛ binshɛɣu la n ti nya yɛlima yɛtɔɣa ka n wum. Poi yaba. Nanani o viɛla ka cha ni bi n bi wum yɛlima. M bi wumda n yaba. M bi wumda yɛlima. To ni o ku yɛli ka di yina ka a wum. Amaa ni yɛlimaŋli ni chaŋ ti boli ti a na. M mali a bukaata maa ti a wuya bɛ bɔ? M bo n yaba. Ni ku yihi o kpɛŋɔ. Mɔ ka yɛn kpe n-ti boli ti a ni. Agbulafo chichi pɔhim nyɛ wɔri. Agbulafo chichi. Yaba, ku deei ŋɔ dee m-pa dee gbana zuɣu. Ŋɔ maa ŋuna pɔi n-na bala. Naawuni ni mali bukaata maa ka a nya lahiʒibu shɛli din yɛn niŋ. Yaba, kpaŋ maa maŋa zaŋ a nimmohi zaa niŋ di ni. Di zuɣu di bi chɛri zaa wee bɛ Aba aba aba. N yɛn pula bukaata ŋɔ maa ta n yi ku yiɣi kpe gbaya maa ni ka yɛn chana. Ntɔ. Man yi chaŋ ka gbaya waachi mani maa ka o tooi nya yiko hali ti nya mani. Ka di ŋuna ŋun lee gballi. Ka n ku o ti lana ti ku bukaata ta. Chɛba. Yaba naan deei suhu. Ami. Ti ni yi ti wali lan kani Dagbaŋ, soli lan kali ka tim yɛn beni. Man yɛn wuhi ni n dila tima ka ʒɛna. Bia ŋɔ ti yaɣi na n-nyɛ Dagbani ka yi noo ku di tim o mi ku nyu dam. To gbani bala pa Dagbani bala. Nyin daa yaɣi na n-nyɛ Dagbani alali shee a nyu dam ki buɣiri baɣa ki diri tim ki ni tooi tuhi tɔbu to tini ki bi boli Dagbamba. Amaa nyin yi yina ka di nyɛla paɣaba ka a yɛn chana nti dari teeka a wee ni n-tira ka boli a maŋ doo Naawuni nara. Abba, abba, eh, abba, ay. Bia ya ma. Eh? Dole mu, di dole ma wo. Dole mu, di dole bia. Aka an kpem ya. Kpem na du di boy. Nine. Du yo yo me. Ka ba mana. Bofanga. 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 Ha. Ha. Biɛɣu ni ya ka kɔŋ dira. Oi m ba. Yɛligu. Biɛɣu ni ya. Oi. Bo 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 bo. Ni ya ka kɔŋ dira. N chaw. N chaw. To, n bukata m mali maa. Chaw. Po. Po. Ti pam mani ka naɣila ŋuni. So ni ti po. N bukata n lo malibu ka chɛ n zuɣu ni ashili ku tooi bo binbɔra ŋɔ. Wai. Ha! Bin kpɛma zuɣu o yoɣu sunsuuni ŋɔ man di barigim maa n yi bi sula duu doɣu ŋɔ n niɛma ni bari ŋuna n yi bi sula duu doɣu ŋɔ n niɛma ni n ku mi ni yɛn niŋ shɛm ka yɛn zaŋla bi su dini ha kpɛma daa ni yina ka di narim maa ayi di yɛli to n ku yɛn kpalim chɛnila n yubu din tuui zuɣu ka Naawuni nam kparima dibayi ka yi ti tula chaŋ lan labi nyaaŋa m-bo soli kuli. Wai! Eh? Yɛli n-je di chihira kai oi kamani walinje walinje to chɛma chɛma shii maa ka n kuli ni wumda ya kuli ni kumdi mi chɛna n kuli n nya a kpɛ N sɔɣi kpiimbi ka ka zaŋ bahi mi ti yina ni bi lan mɔra. Din chihiri m-bala. A! Lala ka n kuli ni wumda. Oi, ka mani yɔɣu ŋɔ ni kuli be yo shɛli ŋɔ ŋuna. Shee n kuli ni. Ka naɣila ka nyini n-daa nyɛ tɔhi kurili n-ko ka salima ni niŋmi yum mɔɣuni. Paɣa yi ti tuhi ma soli, ka doo yi ti tuhi ma soli, gbuɣinli wo, chani gbuni. Man yɛlimi ni nyini n-niŋ ka salima ka naɣila ka n yaba. Kai, n chihiri m-bala. O, n yaba. N yaba lirigi lirima mɔɣuni. Ka naɣila m-biɛhi m ma mi. Pɔi n yaba, a gbula fo chichi. Pɔhim nyɛ wari. Kai, n yaba! Kai, kai! Oi. Kai, n yaba. Biɛɣu neeya. Ha! N yaba. Kai, n yaba. N yaba. Kai, n yaba. Hai, n yaba. Kai, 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 kai. Goshiya, goshiya. Kai, a ba ba. Kai ba, in yaba, in yaba. Karanta, karanta. Kai in yaba, kai in yaba. Karanta, karanta, karanta. Wai, karanta. Wai. N yɛli chaŋ mɔɣuni n ku sibiri n ku kɔri n ku gbuɣima ku jɛngbuna ka nyini bin fɔŋ fɔŋ ti yɛn muɣisi ma mɔɣuni bukaata maliya to Dagbamba mi n yɛli ni kpali sɔɣu yi varisa a mi varisirila a napɔŋ di zuɣu ni kuli hoi n yaba ka na bi nyɛ ti laa ŋɔ gba ka nyɛri nyɛri shɛŋa ni nyɛri ŋɔ di yi pala ti ban nyɛ ban piri kuride kurugu namda zuɣu ni yi piri dee daadam namda han tooi kpɛ mɔɣuni n ti nyɛ ni nyɛ nyɛ shɛŋa ŋɔ ka lahi mali nyɛ vuli bee m mali alaafee kamani a gballi maa m-bɔŋɔ tibili ŋɔ ka m mali baŋli Man dee ti ku kana ni ti bola sapirigu, ninsal sapirigu ka o oora zuɣu ŋmani bee buɣu. Tibili ŋɔ ka mali baŋli. Kamona, biɛɣu ni alikauli kurili zaŋ ti ma na ka n chɛ ma. Kamona, zaŋ ti ma na ka n chɛ ma. Yaa zaŋ ti ma na ka n chaŋ. Kamona, ka m mina di alikauli m-bɔŋɔ. N je duɣimli ni dini ŋɔ kamona. Kamona n je duɣimli ni dini ŋɔ ka nyɔhi tuɣiri guliguli ŋɔ m bɔrila ŋmani buɣila ni. Yawwa! Yawwa! Fa! Na gode! Tabarakallah! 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 To m puɣi ŋuna. Wahala ka shɛli kam ni diri maa n bukaata mali maa n bukaata na n na mali yɛlli kam mali kpaashee n nyɛla biligu nyu bee ka n ni nyɛ sinsaba bee dee. Bɛ wali shɛli man dina n-di. Yeah. Shee moto maa zuɣu yɔŋyɔŋ n-kpɛri ti kari operation ŋɔ maa ka a niŋdi laa fucking things maa. Hey, mind yourself. Hey, Ras. Yɛlim bia maa, bɔli bɔli bia maa. Hey, kpe yɛli kpe la loori ni, ebi mini fuel ka di yɔ, kpe yɛli. Baba Gawan. Baba Gawan. Ninvuɣ timsa m-bala chɛ ka o chaŋ. Chama chama. Nyama chɛ ka o chaŋ. Hey, Ras, wula, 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 ka Ras, Sara zaŋla force ka. Ai. Ras, lɛbigimo, lɛbigimo, lɛbigimo. Ka bɔɣu go niŋdi ka baa n kpaasari bia maa. A bɔri ni ti discipline a bee? Eh? Zani zani yim, zani yim. Di bɔri yom ni wansi la. N bɔri ni n bɔhi a mini ba ni lee ʒiya maa. Mali zani. Zaŋ o bahi, zaŋ o bahi. Nyin ka bi bɔhiri maa. Mini yi dana Baba Gawani bɛ a bi mi o mi. Eh? Baba Afa ŋɔ n-nyɛ Baba Gawani maa. Eh, ŋun nyɛ o la, ŋuni n-nyɛ yi dana maa. Hey, Gawani, nyini. Kamna. Hey. Zaŋ Mona ma by bahi. force. Wula ka di yɛn gbaai ma lala yaha? Bari mali zani. Eh, afa. Bin Mali niŋda zani. maa, a yi gɔɣira. A yi gɔɣira. Ni chɛ ka bɛ niŋ buri niŋ a nɛma ŋɔ ni ka yi maŋmaŋ ka a nya kaman timsim kana a ni. A ti na ni niŋ a durable beatings. Di nyɛ ʒiri ka a yɛli. Kaman wula pula. Niriba kuli ni ʒiya ŋɔ ki ka a ti. N bɔrimi ni n yɛla. Ha? A bi yahi a nini ka chɛ bia ŋɔ maa. N yɛn chɛmi ka liɣiri bua hali ka sa kurili la. A wumya bɔ? N paɣa n bala wula ka a ni yihi. A nyɛvili. Ai, ŋun yɛri ka a yɛra. A nyɛvili di ŋmɛri sali. Naawuni yi yɔhim mi ni ku tooi tari loori maa capacity. Yi yɔhim mi bi saaki bɛn niŋ wula. So yɛn mali o paɣa ka yi ka a ti ʒiya yɛli o maa. Boss, n yɛli. Mun ka yɛli o yɔhim ya? Mani. Eh? Man ka yɛli. Salut. Salut. Hey, you the case. O juya o bɛ k'o ma k'o jama. Thank you. Eh, biɛla biɛla naba. A niriba maa bɛ zaa yɛn timba mi kiyama one by one. A wumya bo. Di zuɣu a saɣaya bee a bi saɣi? Ti ni bɔri shɛli maa a bɔri. N saɣaya, n saɣaya. Nyaga. Ba chani yɛli Yakubu Gawaan maa, eh? Ni o napɔŋ. Yakubu Gawaan bee Baba Ni o Gawaan, nyama o napɔŋ. da namda shɛli taai ka a Di lan piri nɔna ta. A bi zɔri vi. Ŋɔ ka Ni dee, ti viɛlli ka ŋɔ nyama. ee, bee bɛ na yo ka m bala. Nyama, nyama, nyama yɛ binshɛɣu. Naawuni ni bɔhi a mini. Ŋun dee ni saɣi ŋɔ maa yɛtɔɣa lan kani. Okay. Let's move. Okay. Let's go. Zom Naawuni nyɛ ba pam ma bahi zom Naawuni. Nyɛ ba zom Naawuni. Nyɛ ba. Masa zom Naawuni. Masa zom Naawuni. Zom Naawuni masa. An kuuri ka kaawun gani maa. Masa zom Naawuni. Zom Naawuni masa zom Naawuni. An guuri ka kaawun gani maa. Eh? An guuri ka kaawun gani maa. A napɔŋ maa yaha. Ti pun yɛli ni Naawuni ku tumdi la o tuma o ni bɔri li shɛm. Fama ba masa zom Naawuni. Ras. A yɛn zuɣu maa. Masa zom Naawuni. Kai. Fama ba Nyama, nyama. Masa zom Naawuni. Na fama bahi o. Eh? To on fa. Eh? Masa zom Naawuni. Awuya. Eh? Zom Naawuni. Maan chɛ ka n yɛl o ka di kpe o tibili ni. Zom Naawuni. Yuli mini ninni. Nyin kab yari maa, nyin kab yari maa. yuuna. An guuri ka kaawun gani maa. A guubu maa di yaha. Di bi yihi ma. The boss. A zuma ni karim baani. Eh? Ka the boss clear you. Ka a va tiŋa n-guugi. An guuri ka kaawun gani maa. Yɛri faaga. Di bi yihi ma. To nyama, a nya Naawuni ŋuna, o tumla o tuma, eh? Eh? O ku bɔri di shɛm. Naawuni zali ya ni ti di di a nyɛvili yiya ni. Ni ti di maa nyɛvili mɔɣuni. Man pila, wummi o yurilim, wummi o yurilim. Yuri, wummi o yurilim. Sani che, sani che. Jim ti mal, eh, ku yim na. N zom na mo. Eh, zom na. Num yom yom, tam kani. Zom Naawuni, zom Naawuni. Zom Naawuni. Zaŋ yu salima kpi. Isma, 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 isma. Zaŋ yu salima kpi. A chim maa ni bin bɔŋɔ. O daa yuli ka gɔn niŋdi la. Sani maa gbaya zuɣu. O yuli maa gba, Baba Jɔɣukulo, bɛ yuli. Baba Gawan. O Baba Gawan. Kara zaŋma. Amaya. Kara, kara, kara a piɛ kɔɣu zuli ŋɔ maa, a piɛ kɔɣu zuli ŋɔ maa, eh? Ka a gba zaŋ, ka a gba zaŋ ni yin bɔrira ti ni n-chani paɣa. Sun pa yili yili yoli. Tunin kaw bali na yebo. Gawan ma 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 ma. Eh? Tunin kaw bali ŋɔ maa. No, sai ka ti ba time kani, eh? No. Sai ka ti bahi naagu ka Wuli chaŋ. ni tiri naagu pumpɔŋ chaŋ kasi bee ŋɔ. Su ka ti rɛ zaŋ di a nyɛvili. To amaa, an guguuri shɛli maa, eh? Ti nimmɔhi maa chɛmi ka ti tam puu maa yɛla bahi. To amaa, a bi saɣim ti zaŋ marafa kuwa. To amaa din ku niŋ ka marafa m-be kpe maa, ti ni zaŋ marafa maa n-di a nyɛvili. Bee yi bɔra ka n chɛ ka maa pila ŋmɛri ka maa nyingoli. Salamu alaikum. Na niŋ maa daa Yi tuwa yɛn na. niŋdi shɛli mɔɣu ŋɔ ni maa, ti Duuma Naawuni bi saɣi ti ni yi di n zuɣu nyɛvili mɔɣu ŋɔ ni, Ti Duuma Naawuni, o binnamda Duuma, ŋun nam tiŋgbana apɔŋ nam sagbana apɔŋ ka pɔhim be di luɣili shɛli ka di pa ni daantaligi ŋɔ, o niŋla foori ni n-zuɣu o yɛn kpila o du biɛlim puuni. Di zuɣu o nyɛvili pala din yɛn yi kpɛŋ ŋɔ. O nyɛvili yi kpɛŋ ŋɔ ka o nyɛ musulimi, musulinsi ni labi nyaaŋa. Nyama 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 a yɔri ti la piri a yɔri ti piri wula. A tala baanjira na. Nyama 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 a nyɛ ninvuɣu so eh nyɛ ninvuɣu nyɛ ninvuɣu so ka nya bla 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 Naawuni nya ka a baŋ ni o yɛn jina o duu eh to a ti daa nyɛvili ka ti yɛn daŋ yihi ka naan yi o nyɛvili. Di yi o nyɛvili chaɣ ti yihi ŋun zaŋ o nyɛvili ka o kpaɣi kuli o duu. Eh to amaa di ku nyɛ ŋun ka ti bɔri maa shee ti naagi o pɔi ka naan baŋ ti yɛn kpɛhi a go shɛli nyama. Ha innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. A yɛ ti kana ti ʒini kpɛŋ ŋɔ maa n yɛn yɛla mi yɛltɔɣa shɛli lala yɛltɔɣali maa ka a gbaali zaŋli niŋ a hankali puuni Dagbamb yɛla ni ŋun gbaai yɛltɔɣali zuŋɔ n zaŋli tum tuma suhi biɛɣu ni ŋuni n nyɛ ninkurigu a mi bɛ yi zuŋɔ bihi mi bi yɛli yɛltɔɣali yi gbaali zuŋɔ ka niri sala n doli na ti bɔhiya yi bi lahi mi li yaha Baa Gawaana a wumiya n yɛn yɛla mi a nya zuɣu suɣulo naa biɛhigu puuni zuɣu suɣulo naa biɛhigu puuni tin kari ni Alkur'aan a ku karimi Alkur'aan na ti doni ka Alkur'aan yaa ni Naawuni bemi laɣim ni halibiɛrinima bɛ yaa ni Naawuni bemi laɣim ni suhuviɛlanima Naawuni bemi laɣim ni suɣulonima a wumiya bɛ zuɣu suɣulo biɛlifu ŋɔ ka bini lɛbi a bini ka a mala a wumiya ɛɛ Dagbamba yɛla naa mini ŋun dira ŋun ka a paɣa niŋ ka a vahim gooni boli ka o kana ka yi zaa ŋmaai to di zuɣu a daa kuma buchi pam a ni daa kuma buchi maa n gba ka samyoo ni n zaŋ yo a ni n samyoo ni yɛn zaŋ shɛli yo a samli dini n-nyɛ man gba wuhi a ka a baŋ kadama a ni daa niŋ ma shɛm maa a ni daa niŋ ma shɛm maa n suhu daa paligiya pam pupiɛlli lan nyɛ man gba to amaa ŋun yɛli ŋun yi tam a ni yɛli so ka ŋun wum maa ŋun bi tamda a daa tima kom ka n nyu a daa tima kom zaŋ a hankali kpaham ka teegi a daa tima kom ka n nyu a mini daa tima ko shɛli ka n nyu ŋɔ maa n kpahimbu puuni lala kom maa n daa nyɛ ko shɛli din dii din chaŋ nyɛvili ti tooni ka n ti ʒi ʒi shɛli ni na ʒiya ŋɔ maa di daa pa lala kom maa n ŋɔ n di dii n lahi ka duno yaaŋa zuɣu hee di zuɣu ni bɔri shɛm nyɛla kpaŋ maa maŋ pam man gba nyɛla ninvuɣu so ŋun yɛn sɔŋa kam ka yɛn niŋ sɔŋa ni niŋ sɔŋa yi tatabti ka ti bɔri ni yi galisi pam dunia yaaŋa zuɣu balee Dagbaŋ puli ni yi tatabti ka ti bɔri pam ni yi galisi Yinim zaɣ yino kam yi kpi dunia yaɣa zuɣu, to voli m-bala doya. Voli m-bala n-doya. A mi di lihiri ni a nyɛ faralana. A yi lihiri ni a nyɛ faralana, kpahimmi viɛnyɛla. Kpahimmi viɛnyɛla. Bɛ namla Duuma namla nahim. O ni nam nahi maa, ka nam naɣipiɛliga. Naɣipiɛliga yiɣirila saa zuɣu, ka nahi chani tiŋa. Amaa o dolila nahi dira. Nahi ka o doli ka nahi mali yaa maa m-mali n-varisiri sakɔri ka sakɔri yiɣiri ka o gahindi dira. Di zuɣu di doli ni a nyɛla faralana. A yi doli ni a nyɛla faralana ka do boolana, a mi ni so so n-yɛn kana kpaai saɣiri bahi a zuɣu. Di zuɣu ka Dagbamba yɛli, Dagbaŋ kpamba maŋ nya ka bɛ yɛli, Ni a yi ka so n-yɛ yaa, a zaŋ laa bari taɣi tiŋa ka ti lahi ti yi polo ka bari maa niŋ wula ka o nyɛvuli gali ka a mini o zaa kuna yiya. To di zuɣu zuon suɣulo ni yɛn yɛla shɛm bala a mi bɛ o hee Naawuni ni o nam yiko puuni a ni nya biɛhigu ni yɛn ti shɛm. Amin. O ku tooi ku a, o ku tooi ku a. A nya dunia yaa ni yɛn buɣisi a dunia. Dunia kɔtomsi, Dagbaŋ kpaŋ maŋ yaa ni dunia kɔtomsi ŋmanila a yi zaŋ goondali zaŋ me, a yi zaŋ mahim me gooni zali la. To a yi zaŋ mahim me gooni zali ka mali hankali, a baŋ ni wuntaŋ yi biina mahim maa ni niŋ wula? Din vuui bɛ o. To lala n-yɛn bala ka a be dunia yaɣa zuɣu n-ti lan kana a mahim n-vuui maa. O mahim ni daŋ a vuubu. O mahim din daŋ a vuubu. A mi ya bɛ o? Hee! To di zuɣu nyama zoon suɣulo ka tiri ladabsi. Eh, a yi zooi suɣulo ka mali ladabsi, a nyɛvili tirila tooni. Chaŋ ti kpe Dagbanli kalinli din nyɛ pisopɔin yini ka, ka a nya nya ni yɛra ni a zooi n-suɣulo maa. Shii n-yoog o karim yaa, shii ni yoog o karim, ka taba lari chaŋ ti kpe, ka taba lan kpi chaŋ ti kpe, ka shii chaŋ ti kpe. Di saha ka shii bɛn bɛn ti wuhi ba bimbɔ, o wuhi ba suurati dambu, ka shii mi dambu bɛ o, ka taba lan kpi mi dambu, ka o bɛn bɛn ti wuhi ba suurati gbaŋ wuɣibu, ka bɛ zaa baŋ gbaŋ wuɣibu. Ka niŋ suɣulo ka o wuhi ba suurati voli ni kpɛbu, ka bɛ zaa baŋ ti yɔɣu ni kpɛbu. To amaa tabilan kpii daa bi tooi niŋ suɣulo ka shii wuhi suurati kpam. A nya ka tabilan kpii mali kpam? To o daa bi zooi la suɣulo. Dini n-chɛ o ka kpam maa, o mi suurati dimbu ka mi suurati yiɣibu, o mi suurati ti yɔɣu ni kpɛbu, amaa o ʒi suurati dimbu. Ka taba lari ŋun pahi suɣulo ka shii wuhi suurati vilibu, pukpari yɛn ko ŋuni n-vundo, ŋun ka Dagbamba yɛn ni gbunyaɣi lunsi la, ka a kpalim biŋmɛbu ni ka bi ko. Ka o wuhi suurati ti yɔɣu ni kpɛbu, ka o baŋ wuhi suurati gbaŋ wuɣibu, ka o baŋ ka naan wuhi suurati kpam, ka o baŋ o bi niŋ suɣulo ka o wuhi suurati malimali. Ka zo di zuɣu taba lari shiri bela peen ŋɔ ka yɛlim la suɣulo ka o bi zaŋ maa di zuɣu zaŋ n suɣulo ka a gu ka mi paagi a wumya bee o ku tooi kuwa o bi mi din puma balle din wala a wumya bee o ɛhɛn inshallah inshallah di zuɣu kulima n ni ku yɛla shɛm maa gbubi kpeeni gbubi suɣulo a wumya bee o ɛhɛn domi suɣulo ŋuna Daadam ku gbubi suɣulo ka di di ka di vi. Nyama dakoli ka paɣa suɣulo ka o yɛn mali hali ka bi nyuhiri saɣa niŋdi ko nyuri kuriga puuni ka o ti nya paɣa ka paɣa ŋɔ niŋ wula ka paɣa ŋɔ naan yɛn booi o ŋmani. Di zuɣu saha shɛli kam zaa ha ti yi laɣim ŋɔ maa din chaɣ n kpamdi ya jaande ni yi zo n suɣulo maa ɛhɛn ka yumiya taba. Yi zo suɣulo ka yumiya taba din mali anfaani. Naawuni je ŋun je o kpee alikauli n yi di yɛn kpe alijanna baa n naan kpe alijanna baaba gawaani. Baa n-naan kpe alijanna, bɔ n-chɛ ka baa ku kpe alijanna? Naawuni je ŋun chani yiriŋ, baa mi chanila yiriŋ. Naawuni je ŋun je o kpee, baa mi je o kpee. Naawuni je ŋun diri ka bi vihira, baa mi diri o bi vihira. Amaa di yi daa nyɛ alikauli, baa n-naan kpe baaba gawaani. Yi chani mɔɣu ni, yi ʒirila baa chaŋ bɛ o ka o ti gbaai nimdi na m-paai yuŋ, ka yi duɣi yaa ti paɣ o ka paɣiba ŋubi, ka naan zaŋ kɔba bahi baa maa. Biɛɣu mi n-neei ka a chani piɛla, o bɛn yɛn ni a deei a sa zaŋ kɔba bahi o zuɣu, o bi lahi yɛn chaŋ, o yɛn chaŋmi. Baa maa ŋun yɛn dola daankpalli ka paɣ ŋɔ mi do duu, ka a da chinchini ti paɣ ŋɔ, baa ŋɔ ŋun bɛ yɛn bɔhi a deei. Wa bɛ yɛn bɔhi a chinchini yɛla, ka a yi biɛɣu chani nayili ka ʒi baa. Baa ŋun ŋuna a paai ti dabi ni a tooni baaba gawaani. Baa maa ŋun yɛn lihirila nyɛ ŋun ʒiya o ŋun baɣa ka naani alikauli ka o doli shɛm maa. Di zuɣu zaŋ n suɣilo biɛla biɛla ka a bukaata mali. Din beni m-bala. Yi yɛn nyɛ shiigi, nyini n-nyɛ shiigi ka dɔɣi ma shiigi. Kaman bɔra taala soli beni naa zaŋ sheeje kpiŋ faralan kurili ŋun niriba zaa nyɛ faralana n-zaŋ o niŋ taɣibu laɣibu ka di zuɣu ti zani ni bɛ laɣim tiŋgbuni zaa n-niŋ amiliya zaŋ ti n-ti ba. Paɣa dariza yaɣiya ni a ni boli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a tooi gooi li. Yɛlimi, Bɛ ni tiri a jilin shɛli maa, n yiŋa, bɛ tirila n gba zaa lala jilima, ka luri ma sujada. Seda. Malibu che. N tiɛha ka alaafee boo. A bi mi ni a ni niŋ binshɛɣu maa din chihiri zaa m-bala. Dagbanli puuni a bi mi ni a yi daŋ ti zɔbila a binzɔrigu m-bala. N tiɛha bi wumsi a ka a kuna yili ŋɔ maa. Kai, ku chɛ ka di zani nimaani. Miri ka a yɛri ma yili ŋɔ kaman n yidan ma n-nyɛ a maa. Ti zaa nyɛla yidaan paɣiba m-be yili ŋɔ di tam li. Yɛn zaŋla ʒɛnabu n-ti Hamza ka o leegi o yidana dunia ŋɔ zaŋ chaŋ chiyaama. Dinzuɣu sakatiri zaŋ li niŋ kundunim ni. Yɛla ayi m-beni n daa ka m beni bee ka o beni n-yi ka o yiɣisi yɛtɔɣa maa o ni maani shɛm maa bee ka o chɛli la di ba di zuɣu din doya din doya bala. Ka daa lahi nyɛ n daa shiri ku chicha paɣa maa. A tuma m-bala ka ŋma ʒiri pa Mujahid ka bɛ yihi Mujahid tiŋ ŋɔ ni. Man pun Naawuni chɛ shɛjetali. fever, Azonto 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 fever, Azonto, Azonto fever. Dagbaŋ maŋ bi tam ka yɛli ni binshɛɣu din kanna di pɔhiri n do soli ni wa yɛrigi nyɛla din kpɛna ti gana tiŋgbani ŋɔ puuni mabia ka deei ʒii luɣuli kam zaa sa a yi ku lan gariti luɣ shɛli polo ka bɛ kumda kumda paɣasara mini nachimba ban be nimaani bɛ kpuɣirila bɛ bɔɣa tiriti zuɣusaa ka damdi bɛ gbuni yiŋga yimyim ka pii yuli bolli Naa Zuntu. Yes, n bɔra Fauzia ka ka chɛli n nyɛli. Man ka bol bro. Azonto Joe. Ayi bol. O yuli n bɔni Azonto Joe. Bubo Joe. Azonto Joe. Azonto Joe. Bɛ pirila fahim yɛligi mini baŋsim ni yina zaŋ Villa yiŋ dundɔŋ la zuɣu. Villa Production bɛ yirina ni Dagbali filim tulli ka bɛ yuli bolli ni Azonto Fever. Doo n-dɔɣi bia ka gbaagi lala bia ŋɔ maa m-ma bia ni o zaŋ o ti doo ka bipuɣimbila ŋɔ yɛn niŋ o ku saɣi kuli do so di pala do so ŋun mi Azonto wɔbu. Dagbaŋ kpamba mini bɛ chaŋ ka yɛli ni a bukaata yi be kunduŋ sani a booni o la afa sani. M ba sani ni so gbaai bia ŋɔ Azonto Fever gba so gbaagi o ka bia ŋɔ mi bɔri ninvuɣ so ŋun mi Azonto wɔbu. Yuli filim ŋɔ maa ka nya Azonto Fever ni wɔri Azonto shɛm. Din ti boli Azonto Fever Part 1 and 2. Azonto Africa. Ma ʒio ka ni ti kɔhi jɛriŋ daani. Nuri, nuri, mani. Azonto fever, Azonto fever, Azonto fever, Azonto fever. Ninvuɣ shɛba ban be lala filim ŋɔ maa puuni ka n niŋ tamasha bana n-nyɛ m ba Sanda, Rashida Kpabiya, Afa Tafirili, m ba Kuriti, ni tabila Nkonko City ŋuni n-nyɛ Nafisa Makadu. Nini yi kani, biɛhigu maa ni Ni dum maa nubihi ŋɔ zaa yili ŋɔ. Ni dum maa nubihi maa zaa yili ŋɔ. Ŋuni. A yi ti boli saali yi kpaŋ maŋ ka chaŋ Marvelous Studio din be Sɔgbɛya nyɛla Zaɣ Viɛla yiŋ la bee Selection Production ni sani. Bɛ bela Sagbala Tesa bɛ ba Tangalimia 0244 40 2320 bee 0266 88 4492 din ka ti boli Azonto Fever. Alhaji n zoya n zaniya wula adalci ka a lee zaŋ be bɛ sunsuuni domin ti zabiri ŋɔ di zooya ka di nyɛla Alhaji Asan ka di yina a ŋaritila yino tiri yino paɣaba mi shee lala tooi zooya pam ka o nyɛ laa maa ka n ku saɣi dabi. Ka a zaŋ a timtim n-zaŋ zali ka ŋme man kɔkɔa m-pahi a bia zuɣu bee ka lala? Di bi nya ma. Di bi nya ma. Di nyari ka a nyɛla di nya o. Ka a maa nini ka chɛ ba yili ŋɔ. A yaa tatariga a yɛn lib o mi 100 nyin labim o tapaɣisi 100. Lab o tapaɣisi maa. Aba ka a ku zaya n za za shɛli ŋɔ maa ka a ma ŋun a ma ŋun la yɛn nyɛ a mini bia ka bura. Fozia ŋun ka n bɔri. Ka bia. Ka bia. Wai! A nya bia maa ŋuni n-di o ba ni o ma nyɛvili. Zuɣu biɛɣu lan zaa bi yaɣi bia maa zuɣu ka a nya o shɛm.